Tá na rialacha a bhhain leis na réamhfhocail himplí agus an tAlt óra an simplí ar fad. Seo an chuma a bhíonn ar na réamhfhocail nar chuireann tú nó leo. Eagna, airna, asna, chuigna, déanamh, donna, faoine, leisna, óna, roimhna, sna, tharna, trína, umna. Níanann tú athruair bé ar anamhocail a thosaíonn ar chunsan as chuireann tú H roimh anamhocail a thosaíonn ar chuta. Sin é. Déanamh cleachta beag anois ar na rialacha seo. Athraigh na hanamhocail más gá. Leisna móide imráirí. Leisna himráirí. Sna móide bíalana. Sna bíalana. Faoine móide praosanna. Faoine praosanna. Déanamh móide cabidlí. Déanamh cabidlí. Donna móide freastalathe. Donna freastalathe. Chuigna móide scoilna. Chuigna scoilna. Airna móide íomhána. Airna híomhána. Asna móide tíortha. Asna tíortha. Roimhna móide sagart. Roimhna sagart.